Gift Ainembabazi ow'emyaka 22 kandi omwegi wa Kyambogo orikushoma eishomo rya BBA niwe ari omu irwariro rya Aga Khan omu ihanga rya Kenya bwanyima y'okurwara endwara erikumanywa nka Myasthenia Gravis. Ogu akakwatwa oburwaire obu bwa yaahika aha kuhendera ebibuuzo bya siniya ya mukaaga ebyabaire biri hakye n'okumurema. Kate Ninsiima, omutuura wa Bwizibwera omu disiturikiti ya Mbarara niwe nyina wa Ainembabazi Kandi naagira ngu omwana we akatandika kushaasha omu mwaka gw'enkumi ibiri na 23, kwonka baragwize byayanga nikwo kuboohereza omu ihanga rya Kenya. Yahitsya emyaka ebiri arwaire. Akaba naakora egizaamu za siniya ya mukaaga niho yaakwatiirwe oburwaire bwabaire butakwetegyerezibwa. Ku yaaherize kukora naamureeta Mbarara aha riifaro twamuragurira. Baakwatwa oburwaire nibabweta Myasthenia Gravis aha rwifaaro, obwire bu baamuragwireho emyezi nk'ebiri, baatugira ngu omwana tumutware Mulago. Twamutwara Mulago, Mulago baatandika kumuragurira kwonka oburwaire bwaguma nibweyongyera. Aha muheru aba Mulago dokita yaatugira ati omwana n'ow'okwozya eshagama kukora plasma exchange ahakuba ngu omu shagama ye nihazamu obukooko bwingi, antibodies. Baagira ngu tumutware GCRC Lubowa bahindure eshagama. Of course ku naamutwire Lubowa baahindura eshagama kandi nimanya ngu omwana naaza kukira. Ku baaherize kuhindura eshagama, obwire bw'okuhumurika bwamuhika yaaza Kyambogo. Ku yaahezayo esande emwe ahumurikire, omwana yaagaruka yaagaruka ahansi. Kwiha obwo, Ninsiima naagira ngu batwire Kenya ngu kandi bakamushemezaho yaashusha nk'owateereera kwonka yaagaruka yaaba kubi ahu amutsigiireyo kwija kusherura obuhwezi bwanyima y'okubashaba miriyoni 150. Bakye Nairobi baamushemeza yaarugayo gye nangwa ahagati yaashusha nk'owaabamu kubi ku yaaheza yaagaruka yaatereera. Bwanyima ku twabaire nituba nituburayo ebiro bishatu kutusiibura, Omwana yagaruka yagaruka omu crisis yabura kwitsya bamugarura omu ICU embeera y'omwana yarema yaza omu ICU ekiro kimwe bamwihayo bamuteeka omu HDU bakamugarurayo orwakatano orwamukaaga aha Sunday nkaza omu billing room Nairobi nashanga bakaba nibatubanja miriyoni 25 orwakatano kunagyegarukayo aha Sunday nashanga ziri miriyoni 48. Omwana kwonka again akiri omu mashini ngu eki ndakora ekyambura nasigaza okushaba. Aha rwokubanza, aha rwakabiri, aha rwakashatu ku nagyegaruka omu billing room nashanga nibambanja sente ziri omu miriyoni 150 ezi ntakahuriraga ezi ntakakwataga. Nyowe nk'omuntu nashobora coz nkarimba ngu ekintu eki nikibaasa kuhura omu miriyoni 50. Naaza kweshanga nashanga ekintu kyagire kita? Kyankiriza amaani. Naronda eki ndakore kyabura. Nasharaho omwana namutsiga Nairobi namutsiga omu irwariro obwahati ariyo wenka. Nagira nti kangaruke owaitu obundi nkarondera esente ahakuba Nairobi tihaine muntu weena owukumanya ngu nobaasa kumushoborora obuzibu bwawe. Tuhikiriire omushaho Edwin Nuwagira omukugu ah'eirwariro erya Mbarara Regional Referral okwongyera kwetegyereza endwara egi etari ya buriijo. Ebirikutwara signal kuruga omu musyo gumwe kuruga nk'omu bwonko kuza omu musyo ogundi oguri aha nyama. Ahagati aho, obumwe omubiri gwawe nigubaasa kukora obutafaari oshange bwarwanisa egyo connection erikuruga omu musyo gwaruga omu bwonko kuza omu musyo gwaza omu nyama. Obutafaari obwo bwarwanisa egyo connection, amashanyarazi tigara flowinge gye kuruga omu bwonko kuza omu nyama. Hati oshanga hazaho discord, oshanga omuntu yaaba aine endwara egyo, aine amaani makye, atarikubaasa kukora gye emirimo, obumwe oburwaire bwija nibweyongyera oshanga atarikubaasa n'okwigura amaisho. Ogu naagira ngu endwara egi neekwata abashaija n'abakazi kandi omuntu oine endwara egi naayoreka obubonero nk'obu. Kushanga otakutambura nk'okwa buriijo nainga otakubaasa kwereza gye emikono otaine ahu orikushaasha, otakubaasa kugamba gye nk'oku otwire noogamba. Nainga obumwe oshanga otakaabaasa kuguma nooreeba nooreeba okushanga noohumiza otaine otaine turo kwonka amaisho gaabura amaani torikubaasa kugaigura. Ninsiima naagira ngu kwiha omwana we naakwatwa endwara egi, ashohoize sente nyamwingi kandi hati takyebaasa. Bantu mwe nyowe nka nyina w'omwana Ngyerizeho munonga ahakuba omwana wangye kwiha Gift naarwara buri izooba nitugura omubazi gutari ahansi y'emitwaro ikumi buri izooba kandi buri kuhwaho emyezi ebiri tuba nitukora plasma ya miriyoni 25. Buri myezi ebiri kandi buri izooba orikugura omubazi gw'emitwaro ikumi. So nyowe nk'omuntu omwana wangye mpakarisiize kandi ngyerizeho mbwenu na ninshaba abantu mwe orikubaasa kunyamba anyambe ahakuba ngyerizeho nyowe nindeeba ahi nahika naakoma nindeeba n'amagara gangye gariyo nigahwaho. So na ninshaba munyambe ahakuba sente ezangye zo nzikozire kandi nzikozeise zaahwa. Okurugiirira aha kucondooza, endwara egi twamanywa ngu n'okushanga omubiri gurikwerwanisa kandi tekanyire munonga ahabw'okuba buri bantu miriyoni emwe, abantu babiri ninga batano nibashangwa bagiine. Okuhwera Kate Ninsiima, nobaasa kuteera esimu eya nooti mushanju munaana ibiri, nooti mukaaga, ikumi, kinaana na ibiri, ninga nooti mushanju nooti ishatu, kinaana na ina, 26, 49, kandi zoona ziri omu maziina ga Kate Ninsiima. Amakuru aga gashakwa Edson Kinene.